السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الثالث ابتدائي نيفو CO2 من كتاب كوكليكو. إذا هذا الدرس غادي يكون ديال répondre à des questions par écrit. إذا كما تشوفوا في هذا الدرس هذا ديالنا ديال إكريغ عندنا فيه répondre à des questions par écrit. كيفاش ممكن نجاوبوا على des questions بكتابة. إذا comment ça fonctionne. غادي نحاولوا نقراو وغادي نحاولوا نجاوبوا على ديك les questions كتابة. إذا le directeur, bonjour les enfants, je vous présente Jed, votre nouveau camarade. Bernard, bienvenue dans notre classe de CE2. De quelle école viens-tu? Le nouveau. Je viens de l'école Les Papillons. Bernard, pourquoi as-tu changé d'école? Le nouveau. Mon père a changé de travail et nous avons été obligés de déménager. Bernard, comment trouves-tu notre école? Le nouveau. Je la trouve grande et moderne. Maria, est-ce que tu aimes faire du sport? De nouveau, oui, j'aime bien jouer au basketball. إذا كما شفتوا هنايا واحد ديالوج entre directeur وبرنار وواحد نوفو كاماراد وماريا. إذا هو جا باش يقرا عندهم في ليكول ديالهم، جا من واحد المدرسة واحدة أخرى وبداو تيسولوه هو تيجاوب. إذا كما شفتوا كيسيون ريبونس، إذا سؤال جواب. إذا هادشي اللي غادي نشوفوه بالنسبة للسؤال الأول. قالك Bernard et Maria veulent faire connaissance de ce nouveau camarade. Que font-ils؟ بغاو هما يتعرفوا عليه. شنو بداو تيديروا؟ إذا بداو تيطرحوا عليه أسئلة. شنو ممكن نكتبوا؟ غادي نكتبوا Bernard et Maria lui posent des questions. نمشيو للسؤال الثاني. قالك سورليني les éléments que Bernard et Maria ont utilisés pour interroger جاد. شنو هما les éléments اللي استعملوا باش يسولوا جاد؟ إذا شنو استعملوا de quel، استعملوا pourquoi، استعملوا comment، استعملوا est-ce que. إذا هادو بعض les expressions اللي استعملوهم باش يطرحوا عليه بعض الأسئلة ويسولوه. السؤال الثالث قال comment appelle-t-on ces éléments. شنو تيتسماو هاد les éléments هادو تيتسماو des mots interrogatifs. Ces éléments sont des mots interrogatifs. نمشيو للسؤال الرابع. Observe les réponses de Jed. Contiennent-elles les mots interrogatifs؟ الأجوبة ديال جاد واش فيهم هاد les mots interrogatifs؟ لا ما فيهمش. إذا non, les réponses de Jed ne contiennent pas les mots interrogatifs. السؤال الخامس. À laquelle des questions peut-on répondre par oui ou par non؟ شنو هما les questions اللي ممكن نجاوبو فيهم oui ولا non؟ إذا on peut répondre par oui à la question de Maria. Maria قالت لي est-ce que tu aimes faire du sport? Oui. إذا جاوب السؤال ديال وي، حيت كاينين الأسئلة اللي ممكن نجاوبو بوي ولا نو، وكاينين هادوك غادي تشوفوهم إن شاء الله من بعد في لا phrase interrogative partielle و total. إذا total هي اللي تنجاوبو بوي ولا نو، و partielle هي اللي تنجاوبو بلا بارتي ديال لا question. إذا نمشيو للسؤال السادس. قالك observe la première question de Bernard où est placé le pronom sujet du verbe. إذا شنو هي la question de Bernard؟ إذا فين est placé le pronom sujet de verbe est placé après le verbe. La question de Bernard. شنو قال ليه Bernard؟ قال ليه comment trouves-tu إذا tu شتي فين جا le sujet جا من بعد لو فيرب. إذا تما تتسمى l'inversion sujet verbe. إذا من بعد غادي تشوفوا l'inversion sujet verbe. إذا le pronom sujet de verbe est placé après le verbe. نمشيو للسؤال السابع. قالك observe les réponses où est placé le pronom sujet. فين بالنسبة les réponses فين هو le pronom sujet فين كنلقاوه؟ دائما كنلقاوه قبل من le verbe. إذا dans les réponses le pronom sujet a repris sa place avant le verbe. إذا تيرجع للبلاصة ديالو تياخدها قبل من le verbe. في les questions ممكن يجي إلا كانت عندنا l'inversion ديال sujet verbe تيجي من بعد le verbe، وفي les réponses يكون عندنا قبل من le verbe ديما في الحالة الأصلية ديالو. إذا نمشيو نشوفو mes outils pour écrire. Pour poser une question à l'écrit, on utilise souvent un mot interrogatif. تنستعملو غالبا un mot interrogatif. Quand le sujet est un pronom, il est placé après le verbe. فاش تيكون عندنا le sujet pronom تنديروه من بعد
Le verbe عاد هو. Pour formuler une réponse باش نجاوبو par écrit, je dois prendre les éléments de la question. تناخدو واحد شوية من les éléments ديال les questions تنجاوبو به. تنسبريمو le mot interrogatif, داك le mot interrogatif ونديرو remettre le sujet avant ونرجعو le sujet قبل من le verbe. إذا نمشيو للأكتيفيتي 1 قال coche quand tu peux répondre par oui ou par non. فين ممكن نجاوبو بوي ولا non. Est-ce que Nicolas connaissait Aimé؟ ممكن نجاوبو oui ولا non. إذا غادي نكوشيوها. Qu'est-ce que tu vois sur le bâton؟ ما يمكنش نقولو قالك شنو تتشوف في الباطو ما يمكنش تقول وي ولا نو غادي تقول je vois sur le bateau des dockers ولا je vois des hommes ولا des personnes إذا ما يمكنش تجاوب وي ولا نو. إذا نمشيو للسؤال سي قالك tu es déjà allé aux Philippines ممكن نجاوب وي ولا نو. Comment s'appelle le bateau؟ شنو سميت لو باطو ما يمكنش نقولو وي ولا نو ممكن نقولو لو باطو سابيل الفجر ولا شي عنده شي سمية إذا ما يمكنش نجاوبو بوي ولا نو. ندوزو لاكتيفيتي 2 قالك relie chaque question à la réponse qui lui convient. Comment étaient les yeux d'Aimé؟ إذا ما عندناش هنا لا ريبونس بوي ولا نو إذا غادي نقولو les yeux d'Aimé. إذا فين هو الجواب étaient ها هو les yeux d'Aimé étaient tout ronds. ما نجاوبوش بوي ولا نو حيت كاينة وحدة تما عندنا بحالها ها هي عندنا وي les yeux d'Aimé étaient tout ronds ما يمكنش حيت حنا راه سولنا السؤال بكومون إذا ما نديروش هاديك. Qui a aperçu le garçon noir؟ إذا كيا شكون إذا سي نيكولا qui a aperçu le garçon noir. Où as-tu aperçu le garçon noir؟ Où فين j'ai aperçu le garçon noir sur le quai du port. السؤال اللي من بعد les garçons se sont-ils liés d'amitié؟ وهذا هنا سؤال نجاوبو بوي ولا نو. les garçons se sont-ils إذا oui ils se sont liés d'amitié. من بعد est-ce que les yeux d'Aimé étaient ronds؟ est-ce que إذا ممكن نجاوبو بوي ولا نو هنا فين غادي نستعملو الجملة ديال oui. oui les yeux d'Aimé étaient ronds. ندوزو l'activité 3 قالك voici une réponse coche les questions qui peuvent lui correspondre. réponse عندنا واحد الجواب غادي نشوفو شنو ممكن يكون السؤال ديال هذا الجواب هذا. il vient chaque matin pour s'amuser avec son copain. السؤال الأول قالك quand vient-il pour s'amuser avec son copain؟ إذا elle vient chaque matin إذا ممكن نستعملوه إذا elle vient chaque matin يعني ممكن يكون السؤال. السؤال الثاني est-ce qu'elle vient chaque matin pour s'amuser avec son copain؟ ما عندناش تما وي ولا نو إذا ما غاديش نديرو داك السؤال. pourquoi vient-il chaque matin؟ elle vient pour s'amuser avec son copain إذا هذا السؤال تا هو ممكن يكون السؤال ديال داك الجواب. que fait-il chaque matin؟ elle vient pour s'amuser avec son copain إذا تا هذا ممكن يكون سؤال ديال داك الجواب هذاك. إذا هادو هما ثلاثة الأسئلة اللي ممكن يكونوا سؤال داك الجواب هذاك. وبالنسبة للسؤال بي ما يمكنش يكون سؤال ديال داك الجواب هذاك. إذا هذا هو الدرس ديالنا كان ديال الإكريخ. نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم. شكرا لكل متابعينا الأوفياء. لا تبخلوا علينا متابعة قناتنا بالبارطاج ديال لا فيديو أكيد إلا عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدمهم في القناة ما عليه إلا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك. غادي تلقاو اللين ديالها بلا بواد ديسكريبسيون ولا ممكن تخليو لينا غير كومونتير. إلى هنا أستودعكم الله وإلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله. إلى اللقاء.